Ассаламу гӀалайкум. Щиб тӀаде тӀад вукӀина, тӀаде валанси, бара шукру рецц гьабизе, гьадин гьаб исламияб дина жан нилъ рижун. Ола битӀанас нилъ киниг рижизе дин гьечӀо. Гьалаб ресги букӀаго, Аллагьас нилъ гьадин рижун руго исламияб дин бугелалда, исламияб дин жанир лъугьун руго, гьеб бокьизабун буго, гьеб кӀияб кквезе тӀамун руго. Гьеб ахир абадиялъул рокъор гьагъад барун бугелъул, дин ккунел барун бугелъул, нилъер къагӀида. Нилъер бакӀги, нилъер ккунелги ретӀелги, нилъер рукӀги. Рецц Аллагьасе буго, рецц Аллагьасе буго, рецц Аллагьасе буго. Нужеги гьанив чӀараб гьетӀе Аллагьас алжан чӀараб гьабеги. Мунагь тӀаса инизе сабаб гьабеги. ЛъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабизе тавфикъ сабаб гьабеги. اللهم آمين. اللهم آمين.